hāngmi, mayangngaimi khi chi. Thāda maningkachāng akhala hāngmikila? Mashat katā. Mashat katā. Nali matailāk eina khararchan sāsa da hoda khalei. Kala ini khararchan sāngarumsa hi, mina pao kashā thākha, kala ina akha khanili theikahai thākha, na hi modeling lila ningsanglāk kaji theiwo. Chieina hiwui matang hili nana kha hāngmilu cho. Khokkha kasā hi kateonao va chithāi thāda ya, khokkha kasā ya. Aja Ojā PC Makangli ngasolaga kapta khaleiwui experience la kha share sāmilu cho. Ai, the full time modeling kasā maningmana. Ina, ithum state mangliva scope chākha maningmana. Okay, okay, okay. Ili rāngahānkhui ya. First time camera li acting kasā sāhaida, haokaphokli nervous kana sāi. Kha hi pai hida, challenge hakmeili. Thāda arui album kathā kakapli or sāda khalei hi. Nana thāda as iya naoda actor akha onra da sāda khalei ka. Maningakha Tangkhulwui thāda music industry or film industry li katongngai haida nana ai thāda ina iwui chance khalei hilila thāda athumna hoda lei kha ila khangachon kathā sāla. Nana yarok khayang hili. Khi acham aramli khi qualities li yangkhala? Leikashiya Tangkhulnaobing, aja latluishitta iwui conversation hili Miss Bella Rimai, a hi Tangkhul Hungjungwui einana, Delhili hunna kathāda yaothui kakā hili, Miss Bella kha khararchan sāngarumsa kaji hili ana mathāchichup eina mayākhami vang, ningshi ringphāna nana iwui show li thāda rākhami vang ya. Nana na khalatta kha introduce sāmilu cho, iwui audience bing vang, kala viewers bing vang. Sure. Iwui ming Bella Rimai hoi, i Tangkhul Hungjungwui einana, ishi hi chinaongarā shinina, shanao mang eina, laga ina paishopāvana. Okay. Na hi khi school wui eina tamkālaga, nganuikachangwui khararchan la kha hānglusa. Ai, so, i hi, basically, i hi National wui eina hostel li pamkāya ya, kathāda hānga Imphal li chithāda ban kathā chungna lei, ishāvana Senapati vāli tamkāngasaka. Senapati li? Okay. So, class 3 wui eina i hostel li pamkāya, thāda class 11, 12 hop. Basically, iwui college i thāda whole life i hostel li thāda rarkāya jira ya. Okay. Iwui high school, iwui higher secondary phāva i thāda Imphal li sāya. Okay. Manipur li ya, laga iwui college. School li do? School hi kha change sāya. Okay, okay. Senapati li i Mount Everest li tamsāya ya. Chiwui eina i hi Saint Xavier School da Makhan li lei, chili tammei, laga Don Bosco, Maram Don Bosco li chili 11, 12 kupsang. Okay, okay. Chiwui eina iwui college hi i Shillong li sākhui, Saint Edmund's College li. Iwui subject hina social work na. Okay. Laga right after that, i hi master continue sājina. Laga tangkhali ina break khuilaga hi arui hili pamda khalei hina. Na aja Delhi kakā hi khi maram vang eina kājina? I hi aja Delhi kakā hi thāda yaothui kāda, yaothui kāsa da kakāmana, hapta khaniwui kā, thāda hapta khanimangwui kakā kasāna, laga thāda pamvailaga influence china. Kasāda hili thāda kasāda pamlaga hiwui lifestyle kathā khaleida yangsa da, okay, pamvaina arui almost 5 months kāya. Aja ina nali matailāk eina khararchan sāsa da hoda khalei. Kala ini khararchan sāngarumsa kaji hi, mina pao kashā thākha, kala ina akha khanili theikahai thākha, na hi modeling lila ningsanglāk kaji theiwo. Chieina hiwui matang hili nana kha hāngmilu cho. Mai. Arui i hi the full time modeling kasā maningmana. Ina arui iwui college khaleo shimhan kung chi atam chi thāda free time kasā sāya. Chiwui eina iwui, i first, ina first show kazat hi, arui ishi state wui Manitex, khila ko, akha leisai program akha. Chieina chili show zatphok. Chiwui eina i photoshoots kathā kasā, laga Sangai Festival atam chili thāda hall chiwui show kathā chi kazat. Laga thāda album khanam, thāda vātva sāchine kha, chi full time va masāmane. Okay. Thāda yang i free sāsāhaida chili kasāmane. Kha ara ina thāda, na hi modeling li zatda jao, laga i Tangkhul modeling li kazat hi matheilāk jila. Chieina hiwui ideas, hiwui views, thāda nana kateonaomang experience leisālala, Tangkhul Naga shanao akha sāda modeling li kazat hi scope lei kha maleida lei, kala nawui vang kathāla chiwui experience chi kha share sāmilu jo. Ai kha, iwui personally hāngra jiakha iwui vangva, ai ina ningchāngngaida kasāna yang, but ithumwui apam Manipur kathāliva modeling kasā hi nawui full career vang kasāva kateonao chotlapai. Because pay machungmane. Laga na fresh eina ungzangakha machungmei ringmara yang. So na ningchāngnao phangaida sāhaiakhava, you're still fine with it. Thāda whatever athumna khami chi thāda ringphāna kapenne. So chithāda sāhaiakha nathumna ningchāngnao mi, ina shanaobingli, or ishi Tangkhulnao, thāda modeling kathāli interest khaleibingli hāngkhangaiva, athumna interest chi leiphalungakhava, Imphal mang, Manipur mangli maningla ayarva kashoklaga explore sākapai sālaga, chithāhaiakhava athum scope chi phākra yang, maningakha ithum state mangliva scope chi akha maleimane. Okay, okay, okay. Seasonal sāhaiva thāda ithumwui hi modeling wui hi shows kathā khavā chithāhai festival thāda state wui festival kathā kahak maningakhava, khila kha maleimane, scope chi akha maleimane. Na modeling sā hi Manipur maningla ayar state khangateili sākahai maleida? I maleimane, aja va i hi, aja hi Delhi kakā hi, hili makāranglakha ina photographer akha lei yang, awui project akhawui vang sāsai. Laga ana ili Delhi li kai ka hāngmilu, project akha sāngarumsa da kahāngne. Kha ina iwui ot pa chili sāhaida timing chi pharak tānaida, laga i chi Noida vāki pamamo. Chieina chi pharak tāhaida thāda makasāne. Laga na photoshoot sāakha kachikathā photoshoot sā jikhala, traditional wui sā jikha, aruihonwui thāda western style wui sā jikha, kathāda mai sā jikha? Mai chipa chiva traditional va masāmane. Athumwui project athi sure ya. Kachikathā project maili sāhaikhala na photoshoot hi? Thāda akhava, arui athumwui, ashi kachichā athumwui agency wui vang khalei thāiwo. Athum photo kathā, athumna shoot sāhailaga chi submit sālaga chikathā leisai. Laga i hi, ishi chi Imphal li arui milk company akhawui. Chila milk company akhawui. Milk company show tharni, da chi brand khila kha sāmilu da chi, chipaila sāsai. Okay. Da Tangkhul ngalānao akha sāda modeling wuili scope leikha maleikhala? Nali khanuithot kachikathāna ya, Johnny li modeling hi vāngaida leida. Thāda nawui idea theikhui teowa share sāmilu chiya. Nawui views, opinion kathāda mikhala? Ili rāngahānkhamei ya. Thākha ili rāngahānhaiakha athum interest leiphunghaine. Yes. Interest leihaida chi pursue sā, na khalattana, like, personally interest leina phalungakha, obviously go for it. Laga kathāda hānga ama akhalatta limit masākhuila, state kathā, katei kathāla explore sā. Ina suna machungla lei, ithum tamkakā yang, mashitsangne jila ithumna, ai hithāda hākra, hākra, aruiva athum hi lākha eina passion chi leichanghaida, athum phaola phaolāka. Laga ishi Tangkhulwui eina laga chungkha lei, ishi arui thāda Miss Manipur kathāli kazang, matheimane, shows kahak kahakli zat, kazat kathā lei ya. Kachungkha lei, so, nana efforts mi kachungkha khami athishurda leida hāngra mi yang, eina kha ningchāng phalungakha go for it. Chimne, ithum pānava, ithum, even ningchāng, personal ningchāngna kha, family wui views eina iwui views hi machānamda, iwui atam kachāmangli kazangna. Kha thākha na rārāda khalei future li modeling li zatra da plan masāmana? Iya, thāda iwui ot katei leisāda shows kathā kazat chi kathā iva ningchāng chida, thāda I try my best, iwui atam kashok kazat khavai thāda sāmara. Okay. Iva sāpapamra. Besides modeling, nawui hi khamathā leiluiwa, John hina mathālāk eina YouTube li yangkhuihaira wa. Na hi Tangkhulwui album lila kapta leida. Chieina hiwui experience la kha share sāmilu jo. Arui, mai a John, kha sāngai maida. Arui, yung yung eina kakā miwuili ya. Chi zangi, chila unplanned ne. Last year li thāda, mi akha kasāne. Arui i hi, iwui vangla modeling thāda shows kathā kazat hi iwui ningkachāngda. Kha acting va hi i acting masātheimana va i khalattana theiwo. Chieina i acting kathā kasāwui vangva, kathāda hāngra kateonao train jila. Kha iwui ngasotnaona lam theimana, ishāchonbingnala ningchānghao yang i kakāmi lom chi. Athumwui laa kathāla nganāna chieina ai sālu, sālu. Hi khikha mathāmana, phānai hi sālu, sālu da. Kasāna, laga first time camera li acting kasā sāhaida, haokaphokli nervous kana sāi, kha athum katongkhanala, kathā comfortable sāngasakhaida thāda, ashimva thāda, chānam khana vāhaina kha, i first on camera sāhaida chi release kasā chi i khayang chi, ila khayang chi. Laga i ishi family longna khayang chi, laga khayang chi, laga thāda, nga hāngra, phao, like, it was very good experience chi, phānai iwui vang hānglu jiakha thāda, I'm proud of myself. And that is thāda, like, thāda something challenging sāna laga sā chi. I'm proud of myself da kahāng hi nganāngaina da lei ko. Chiwui vang da lei ko, nali next album kakap hila kapzatda khalei theida lei ko ina. Aja, Ojā PC Makangli ngasolaga kapda khaleiwui experience la kha share sāmilu jo. Ai, mai katongkhana ara shai sāya, nawui previous video li ithum katongkha yangngai sāya. Da chiwui chi, hi pai hi da, yo, challenge hakmeili fu. Hi challenge hakmeili fu, jiakha, arui iwui previous album pai hiva, acting chi thāda kathāda hāngra i khalatta imang thāda kasāna jili ya. Jiakha, action jiakha mazangna. Kha aja pawui hili, thāda experience makasā, laga expect la makasā kachungkha sāhaina, but thāda kathāda hāngra, I hope mathālāk eina shokranu da yang chila hope la sālei kha, iwui vangva hi thāda history li zanghaina, iwui mirinwui history li zanghaina, ina thāda mirinli expect makasā, sāra da expect makasā katonga experience sāhaira, and mathālāk eina shoot va sāhaina, so, hoping for the best. Nawui acting mathānaida chili kazatbing china hāngda lei, da mathāda shokhaolu pai. Matheina athumna leishihaida ili thāda support sāngaina, emotional support la minai, yang, like, emotionally supportive sānai, chieina ithumna thāda acting kasāli comfortable thāda sāi. Chi athumna supportive sānaida ithumna expect makasā thāda sāhaina yang lupsā. Chili na ara kahāngkhuike. Ina question akha ngahānluiyo. Arui album, Tangkhulwui album li na thāda acting sālaga kapmihaona hi. Then future li hithā offer rāluikha na masāmiluila? Chi hiwui answer hi, hina da va mahāngrarmana ya. Jiakha ara i hi shim ungrihaoki jina khiwui eina. Shim ungrihaoki jina. Shim ungrihaora ara chili iwui further studies chikathā continue sāra. Chikathā leihaida athumna khami atam chili iwui situation eina zāda obviously thāda sāra jina yang chi chili jiakha kasā maleimana da phaninga. Nana thāda arui album kathā kakapli or sāda khalei hi. Nana thāda as iya naoda actor akha onra da sāda khalei ka. Maningakha Tangkhulwui thāda music industry or film industry li katongngai haida nana ai thāda ina iwui chance khalei ilila thāda athumna hoda lei kha ila khangachon kathā sāla. Ai, chilākna i thāda, ithum hi thāda hānga actress hila experience leilāk haila maningmana ithum yang thāda ithumwui ningkachāng thāda zatda khaleimana. Chieina thāda katongkha ithumwui artist kathāli chi katong mikhangaina yang support sāngaina ithumwui yang mathem sālala thāda kazangmana. But ithum matheina da actress onra chi ningli mazang ko kha athumna ai hithāsei, hithāsei jidali ithumna support sāmi kashapli chi sākhami tarmo. Aruina album hi kapkhalei yang, kapkhavai ara release sārada leimana ithum hi. Chithāhaiakha, arui atam hili Tangkhulwui film producer akhana, cho Miss Bella, iwui hili nana kha acting rāsāmihaolu cho, hithāsei cho, contract sign sāhaoda rāsi je, na kathārakhala, mamayārakhala? Aruirui. Aruirui ya. Ai, mahāngrang ko kha, khareli i aruiva, I've realized one thing ya. Mamayākha i arui hi script hi kathā kha nashiwui story chi. Refer sāna hānghaora. Kha mai, kathāda hāngra, atam chi athang ithumnala thāda, atam chi chā, laga thāda chi chāngarok, chikathā acting kakhui chili, opportunities kakhui chili, kakai maleimana da phaninga, ithumnala. Mayāngai cho nawui answer cho. Ara iniwui hi nawui profession wui vang chungna hāngngaina ara khangatei akha. Hāngke yang hāngkaplu jiko. Nana yaron khayang hili. Khi acham aramli khi qualities li yangkhala. Mayarnaobingli khayangli jiko. Khi qualities li khi achamli yangkhala. Thāda iwui personally hānglu jiakha, kathāda hāngra thāda i eina pamlaga khararchan kasā atam chili, atui ningchā khangarok hi, hi iwui vang important sānai. Jiakha, mayarnaona kathāda hāngra thāda, ini khaniri khararchan kasā hili compatible kasā ngavai jina, yes, khamatuilaga understanding leikhangarok chi, chi iwui vang chi very important sānai. Jiakha ina matuilaga iwui opinion share kasā atam, ana understand sāki kaji, ana opinion khami chili ina respect sāmiki kaji ya, chiwui khalei chi, chiva chi, chiwui quality chi i yanga. Chiwui quality chi yanga. Chi yanga. Jiakha ashama chiva chi maleiakhava, any situation li, whatever it is, thāda mashākhangarok, thāda khangamu chi thāda leirao kaji, chieina, most importantly, chiva chi i yanga. Okay. Ningchā khangarok ya, khararchan kasā atamli. Ningchā khangarok kathā chi chiva chi. Nara Delhi wui eina ungngailakha, ramvak hi nawui further studies maningla khangatei plan khi maleila ngasāki kaji. I hi, achāva otwui vangla shimkhurna, ishi family bingna ot kathā sāngasakhaina haina ili. Sāngasakhaina haina. Mai sāngasakhaina haina ili thāda. Chieina chiwuila try sākhavai sālei ya, achāva, aja hi shim ungngailakha i exam thākhavai lei. So chi thālaga mayākha iwui masters chila phonda side li sākhuihaosi kada chiwui plan lei. Tangkhulnaowui nana mayāngameithui chi, mathāmeithui chi ot sākha hāngmi cho. Ishi Tangkhulnaowui ya. Mayāngaimeithui chi, nana kahaomeithui chi, ningchāngmeithui chi, kala minala kahao, nana kathei, ana hāngmi cho. Thāda, i hi shennang eina hānglu jiakha Tangkhul ithum Tangkhulnao, i Tangkhulnao sānaolu chākha maleina. Thāda ina, kathāda hāngra, national eina pamkā atam, thāda pamkāwui, rarkakāwui apam kathā chiwui einala i khangaso i thāda tribal katei mix sālaga mang ngaso kajina. Shillong kakāwui eina, chiwui eina i Tangkhul tuila kateonao shengaina. Laga Tangkhulnao, i khangasonao khalei khuijina. Kha ina thāda katheiwui eina, chimangna maning thāda ithumna, Tangkhul kathāwui thāda student union kathā, kathā kathei, chikathā katheiliva, athum hi, kathāda hāngra ithumli support kasābingna sānai. Yanglaga, nganingkhami jiram kathāda hāngra, akha sāda defend sākhami, chikathāwui chi, laga, chikathā quality chi mathānai da hāngra. Okay. Ya, thāda, thāda yangmi khangarok, chonmi khangarok. Mai, ai, ishi Tangkhulnao da chila sāda, laga, katonga include sāngai kathā chi ya, yes, yes, chikathā chi i vangva personally ina chi thāda mathāi chili ningchāngi chi. Okay. Kha thāda nana Tangkhulnaowui mayāngaimeithui chi, thāda maningkachāng akhala hāngmikhala? China kathā, okay. Ai thāda, so far nawui experience li hiva hiva thāda, kachiwui opinion share sāmana. Da, chākhava experience matheimana ko jiakha, i eina experience chākhava maleirāmana ya, Tangkhul ithumla chākha involve masāmana. So, chikathā chākha matheimana kha, hānglu jiakha ithum mikumo akha sāi, yes, jiakha. Chiwui kathāda hāngra thāda, athumwui own personal view eina athumna thāda maningkachāng, or makapak sākhava thāda, mashat kathā. Mashat kathā. Mashungningda, athumwui own personal view eina yanglaga thāda, chi machāngna jiakha thāda, chikathā ka, personal view eina yanglaga machālakha thāda mashat tāmi. Chikathā chi, chikathā chi, I think chi Tangkhulnao manglila maningmara, thāda, yes, katong, yes, yes, general liva sāakha chi hāngra, chi mai, chi mara. Okay, okay, okay. Laga, ishi thāda katheinala, khokkha kasā hi kateonao vāchithei thāda ya, khokkha kasā ya? Chi kateonao vāchithei. Okay, okay, okay. Na Delhi li kālaga, Thāda nawui first time kakā ka rida la kāhaira kala Delhi li? I rida kāhaira Delhi li khanishi kakā kāhaira. Oh, khanishi kakā kāhaisai ya. Mai. Kha thālala khangahān haoga. Delhi hi nana machuk kasāna phāmei ka, hili pam kasāna mathāmei ka? Hi, kathāno, hānglu jiakha firstly ithum Delhi makāranglakha thāda. Expected, mai infrastructure matheimana sā city ava khayang deva hi mai expectation reach sāi yang. Kha akha kha lifestyle kathā thāda akha khayang deva. Kaphaning pāli easy sāmeida hāng. Ithum hi Delhi makārangakha, oh, Delhi pamchina jiakha, oh, ithumna Delhi chi kāngaida ningli leisai. Okay. Akha ara thāda hili pam mai ringphāi, mai ringphāmei, mai ringphāmei, mai ringphānai. Because facilities katonga leida khalei, thāda ithum masamphangakha hili leida khalei chi yangkha hi rei sānai yang. Kha thāda, at the end of the day, ithum kachichā apam china best na hāngra. Iwui vang chi. Mai, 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 mai. Okay, okay, okay. Da future li Delhi li kāluiki kaji maleila? Ai, mai future li thāda yaothui kārasāluipai. Yaothui kārasāluira ya? Mai. Okay. Leishiya Tangkhulnaobing, ningshinahaira, Miss Pela iniwui conversation hili nganāmilaga khi sāmiga, a hi upcoming Tangkhul modeler sākhana, modeling lila zatngailāk eina leidalei, chiwui area lila a hi phādalei, maningla? Chieina langmeida, kali kathāda film khangareola offer rāsāakha a hi ngareolākra da i shitsangai, kala ngareomilāklu kaji chi hāngngai. Video album pava kaphaina. Aruirui a hi Ojā PC Makang ani khaniwui album kathar akha shokralei. Chieina yaruinala chi katom khami eina ngasoda yangmisālu kaji chi hāngngaiya. Miss Pela nali kachangkhat ningshi ringphānahaira. Nana ringda khalei, ot sāda khalei katonga ungshung vāshungmiranu. Atungva china nali somida nawui katam kashilila, nawui ot kaphālila, nawui career lila mahaimei ringphāmeilu kaji chi iya thāda hāngngai. Kala iwui hikathā conversation hili nana mayāmida rāzangmi vang kachangkhat ningshi ringphāya. Nawui ningkahāng, nawui support kasā hi theilaga kachangkhat ningshi ringphāya. Tangkhul ngalānaoli hikathā chungmei shokranu kaji chi iya thāda hāngngai, ningshi ringphānai. Awuili ningshinaya nawui hiwui vlog hilila homida, i hi, nana hāngra, iwui kaphaningda i hikathā thāda conversation kathā kasā, interview hi iwui vang, like, word, i word masāmida phaning kasāna. Kha nana chi chance mida, ili opportunity khami iwui vang ringphānai. Like, it's a very good experience. Thāda ringphānai. Ningshinai. Ningshi ringphānai yo. Ai, chotha.